तुम्ही कधी विचार केला का की कॅन्सर काय असतं, का होतो, त्याचे साईड इफेक्ट्स काय, कशी ट्रीटमेंट करायची? तर माझे नाव निमिता गायकवाड आणि आज मी तुम्हाला ते सांगणार आहे त्याच्याबद्दल. तर रिस्टार्ट रिस्टार्ट आणि तू काय करतो हात तू रिस्टार्ट करू. तर मग इथं आपण बघणार आहे अंडरस्टँडिंग द डिझीज. कॅन्सर इज वन ऑफ द लीडिंग कॉज ऑफ डेथ वर्ल्ड वाईड. सो कॅन्सरमुळेच मोस्टली लोक मरतात आणि इट कॅन अफेक्ट पीपल ऑफ एनी एज. अर्ली डिटेक्शन अँड मॉडर्न ट्रीटमेंट्स हॅव इम्प्रूव्ह सर्वायवल रेट्स. जो हे कॅन्सर आहे हे सगळ्या एजला होऊ शकतो. आपलं छोटं बाळ असू शकतं, नाही तर मोठं म्हातारे माणसं पण त्यांना पण होतं. अर्ली डिटेक्शन जो जर आपल्याला आधी कळालं तर मग जो आपले ट्रीटमेंट्स आहेत ते आधी म्हणजे लवकर इफेक्ट होतील. आणि मॉडर्न ट्रीटमेंट्स आलेत सध्या तरी त्यांनी आता सर्वायवल रेट्स वाढलेले. जो आधीच्या काळात होते ते सर्वायवल रेट्स खूप कमी होते. Today we will learn about its causes, symptoms, diagnosis, treatment and prevention. What is cancer? Our body is made up of billion of cells. Healthy cells grow, divide and die in a controlled way. आपल्या बॉडीमध्ये खूप सारे सेल्स आहेत आणि त्याच्यामध्ये ते ग्रो होते, डिवाइड होते, ते सेल्स डाय पण होते in a controlled way. Cancer begins when some cells grow uncontrollably due to DNA changes. These abnormal cells can form a tumor. If cancer spreads to another organs, it is called as metastasis. तर मग हे जो ट्यूमर जो कॅन्सरमध्ये ट्यूमर शोधला जातो ते अबनॉर्मल सेल्समुळे असतो आणि ते जेव्हा ते वर्ल्ड वाईड स्प्रेड होतो तेव्हा त्याला मेटास्टॅटिसिस म्हणतात. कॉजेस ऑफ रिस्क फॅक्टर्स ज्याच्यामुळं हे कॅन्सर होतो नाही तर रिस्क फॅक्टर्स होतो ते आहे टॅबॅको यूज, excessive alcohol consumption, unhealthy diet, lack of physical activity, obesity, harmful UV rays and radiations, viral infections, HPV, hepatitis B, family history, and inherited genes. तर इथं फॅमिली हिस्ट्री आणि इनहेरिटेड जीन्स मध्ये जो आपले अँसेस्टर्स असतील त्यांना जो कॅन्सर झालेला असतो ते आपल्याला पण आपले जीन्स मध्ये येऊन स्प्रेड होऊ शकतो. टाइप्स ऑफ कॅन्सर: ब्रेस्ट कॅन्सर, लंग कॅन्सर, ल्युकेमिया कॅन्सर ऑल्सो नोन ॲज ब्लड कॅन्सर, स्किन कॅन्सर, प्रोस्टेट कॅन्सर. त्याच्यात ग्रोथ ऑफ अबनॉर्मल सेल्स असतात आणि ते मोस्टली मेल मध्ये असतो. कोलोरेक्टल कॅन्सर, ग्रोथ ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन, नाही जो ट्यूमर असतो ते ग्रोथ होते लार्ज इंटेस्टाइन मध्ये, खूप लास्ट मध्ये होते, एंड मध्ये होतो. ब्रेस्ट कॅन्सर, DNA mutation occur in breast cancer affecting normal cell growth. The damaged cells show and divide uncontrollably instead of dying. These abnormal cells accumulate and form a tumor lump. If the tumor is malignant, cancerous, it can invade nearby breast tissue. Cancer cells may spread through the blood or lymphatic system to the other parts of the body. Metastasis. Risk factors include age, family history, inherited gene mutations, hormonal changes, obesity, alcohol use and lack of physical activity. तर मग ह्याच्यात आपलं ब्रेस्ट कॅन्सर मध्ये जो डॅमेज सेल्स ग्रो होते अनकंट्रोलेबली इन्स्टेड ऑफ डाईंग, त्याच्यामुळं एक लंप होतो त्याला ट्यूमर म्हणतात आणि हे बघू शकता असं एक रॅश दिसतो. लंग कॅन्सर, DNA mutations damage the cell lining the lungs, affecting their normal growth. The mutations are often linked to smoking, second-hand smoke, air pollution, or harmful chemicals through lung. Cancer can also occur in people who have never smoked. The damaged cells grow and divide uncontrollably instead of dying.
These abnormal cells accumulate and form a tumor in the lung. The cancer can invade nearby lung tissues and affect normal breathing. If untreated, cancer cells can spread through the blood or lymphatic system to other parts of the body, metastatic. तर हे जो आपण बघू शकतो इथं आपले लंग्स, तर इथं मोस्टली ट्यूमर फॉर्म होतो आणि ट्यूमर आहे ना तो लिम्फॅटिक सेल्स मध्ये पण हे होतो स्प्रेड. ह्याचे जो म्युटेशन्स आहेत ते मोस्टली स्मोकिंग, सेकंड हँड स्मोक, एअर पोल्युशन और हार्मफुल केमिकल्समुळे होतो. आणि जो ज्यांनी स्मोकिंग नेवर केलेली आहे त्यांना पण होतो हे. These abnormal cells accumulate and form a tumor in the lung. तर हे बघू शकता तिथं हा स्टेज 1 आहे कॅन्सरचा. स्टेज 2 मध्ये वाढत जात होतो. स्टेज 3 मध्ये 5 सेंटीमीटरच्या खाली असतो आणि स्टेज 4 मध्ये 7 सेंटीमीटरच्या खाली असतो. Leukemia, blood cancer. Leukemia, also known as blood cancer, begins when DNA mutations cause abnormal white blood cells to grow uncontrollably in the bone marrow. जो आपल्या बोन मॅरो मध्ये असते ते व्हाईट ब्लड सेल्स खूप वाढतात आणि ते कंट्रोल्ड नसतात, त्याच्यामुळे ब्लड कॅन्सर होतो. It mainly affects the bone marrow and blood stream and can spread to lymph nodes, spleen and liver. तर हे जो आहे ते मोस्टली आपल्या बोन मॅरोला इफेक्ट करतं, आपले ब्लड स्ट्रीमला पण इफेक्ट करतं आणि जो आपले लिम्फ नोड्स असते तिथून मोस्टली ट्रॅव्हल होतो. आपले जे लिव्हरला आहे ते पण त्याला डिसीज होतो. कॉमन रिस्क फॅक्टर्स इंक्लूड जेनेटिक म्युटेशन्स, फॅमिली हिस्ट्री, एक्सपोजर टू रेडिएशन और हार्मफुल केमिकल, previous cancer treatment and smoking. Symptoms include tiredness, frequent infection, easy bruising or bleeding, pale skin, bone pain and unexplainably weight loss. तर ह्याचे जे सिम्पटम्स आहे ह्याचे तुम्ही बघू शकता की टायर्डनेस होतो, फ्रिक्वेंटली आपल्याला इन्फेक्शन होतो, आपल्याला लगेच लागतं आणि नंतर ब्लीडिंग होतं, पेल स्किन होतो, बोन पेन होतं आणि अनएक्सप्लेनेबली वेट लॉस होतो. The abnormal blood cells crowd out healthy blood cells, making it harder for the blood to fight infection and carry oxygen. So जो हे असतं आपलं abnormal blood cells, ते जो आपले हेल्दी सेल्स असते त्याला बाहेर काढतं आणि त्याला बॉडीला हार्ड बनवतं ते फाईट करायला आणि नंतर इन्फेक्शन फाईट करायला आणि ऑक्सिजन कॅरी करायला. तर हे तुम्ही बघू शकता हे नॉर्मल ब्लड सेल्स आहे आणि इथं ल्युकेमियामध्ये तुम्ही बघू शकता की इथं हे झालेलं आहे, ब्लू कलरची एक लाईनिंग आहे. स्किन कॅन्सर. Skin cancer is the uncontrolled growth of abnormal skin cells, usually caused by damage to DNA from excessive ultraviolet UV radiation from the sun or tanning beds. It mainly develops on sun-exposed areas such as the face, neck, ears, scalp, arms, and hands, but it can occur anywhere on the body. Risk factors include too much sun exposure, frequent sunburns, fair skin, family history, weakened immune system, and use of tanning bed. तर ह्याच्यात मोस्टली स्किन कॅन्सर कसं होतं तर ते UV DNA मुळे होतो. ते मोस्टली आपले फेस, नेक, स्किन, आर्म, स्कॅल्प आणि हँड्सवर होतो. जो बेसिकली जो एरिया सनला एक्सपोज असतो, तुम्ही बिना सनस्क्रीनचं बाहेर गेले तर ते पार्ट्स मोस्टली. Symptoms include a new or changing mole or sore that doesn't heal. Usually skin growth, change in color or size of a spot, or bleeding and itching skin lesions. Early detection and treatment are highly effective, so protecting your skin from UV rays and checking for unusual skin change is important. तर आता आपण इथं बघू शकता इथं वेगवेगळे टाइप्स ऑफ स्किन कॅन्सर आहे. इथं बेसिल सेल कार्सिनोमा आहे, स्क्वॅमस सेल, मेलानोमा आणि मार्केट. तर जो कार्सिनोमा आहे त्याचं म्हणजे जो ते आपलं सगळ्यात वरच्या लेअरच्या स्किनवर जो येतं जसं की आपलं एपिडर्मिस त्याचं म्हणजे तेच आहे. बेसिल सेल सगळ्यात लवकर स्प्रेड होतो आणि मेलानोमा हा सगळ्यात डेंजरस स्किन कॅन्सर आहे. प्रोस्टेट कॅन्सर.
Prostate cancer is the uncontrolled growth of abnormal cells in the prostate gland. A small gland, it means males that produce fluid for semen. It is found in the prostate located below the bladder and in front of the rectum. Risk factors include older age, family history, inherited gene mutation, obesity, and an unhealthy lifestyle. Symptoms may include difficulty urinating, weak urine flow, frequent urination, especially at night, blood in urine or semen, and pain in the hips or lower back, often in more advanced cases. Case grows slowly and may not cause symptoms at first. Early detection and treatment can improve outcomes. तर हे बघू शकता तुम्ही इथे एक हेल्दी प्रोस्टेट आहे आणि इथे एक प्रोस्टेट ट्यूमर आहे. ट्यूमर तुम्ही बघू शकता की इथे आहे. Colorectal cancer. Colorectal cancer is the uncontrolled growth of abnormal cells in the colon, large intestine or rectum after starting at a small growth called polyps. So जो आपलं colorectal cancer आहे ते at the end of the large intestine होतो. एक ट्यूमर फाउंड होतो. It is found in the colon and rectum, which are parts of the digestive system. These factors include older age, family history, and diet high in processed or red meat, obesity, smoking, alcoholism, and lack of physical activity. Symptoms may include blood in the stool, change in bowel habits, diarrhea or constipation, abdominal pain, unexplainable weight loss, and fatigue. Regular screening can detect and remove polyps before they become cancer, making early detection highly effective. आता तुम्ही इथं बघू शकता हे लार्ज इंटेस्टाइन आहे आणि इथं आपलं ट्यूमर आहे. हे बघू शकता ट्यूमर हे शेप मध्ये असतो आणि इथे हे रिप्रेझेंटेशन. सो कॉमन